Hei ngā hāora tata nei ka tū te whakawahinga o te kahika hou o Tāmaki Makaurau, arā o Len Brown. Nō te rangi nei i tīmata ai ngā kaupapa hei whakaū i te noho a te kahika me tana kaunihera. Heoi, he mea tuku mā ngā iwi mana whenua te rā tuatahi o te kaunihera e tīmata. Anei te pūrongo a Kingi Kiriona. He tetere hei rāhiri i te Kīngi o Tāmaki Makaurau ki tōna tari mō te wā tuatahi. Proud, humbled, just amazing mix of of emotions but mostly sheer you know sort of anticipation for the task ahead. Ko te mahi a te koromatua me tana kaunihera He mea tīmata i te ata pō, mā roto i ngā karakia a ngā iwi e 23 o te rohe. Koirā te tino painga o tēnei rangi, ki tāku titiro, ana kua hoki mai mātou i runga i tō mātou ake mana motuhaketanga. But it's just humble, just sort of being here and and now we're just part of history, so no it's awesome. For Māori, for mana whenua, for tangata whenua, for our people of the land it is a wonderful morning, a great morning, a morning of hope. Ko ngā tūmanako o te Māori kua ūhia ki ngā pokohiwi o Len Brown, engari kei te rangirua tonu ētahi mēnā i raro i te kaunihera hou ka tautokona tonutia rātou. Ko te māngai hei tautoko mai. Kei te rangirua tonu i ngā whakahaere, ā, me pērā tāku, kei te āwangawanga tonu, ā, te wāhanga ki a Ngāi Tātou, ki a Ngāi Māori i roto i te rohe nei. Ā tōna wā ka kite mātou i ngā painga, engari me āta hikoi tahi tātou, ka kite he painga kei te puta mai. Hei te ono karaka o tēnei pō tīmata ai te hui whakawahi i a Len Brown me ana kaikaunihera e 20. He rā hou kua ura ki runga o Tāmaki Makaurau mā te wā e kite me he tīmatanga hou kei roto. Kīngi Kiriona, Te Karere.